Mapu tyholo kwamkela kunyotywa nge-900,000 nguNtanga Mkwakwi ukuze anike ishishini lakhe isinike maxabiso se-R12.8 million. Mapu wayengumlawuli wesebe lezindlu kumasipala ngo-2014 ngelixa uNtanga Mkwakwi engumntu wenkampani iJeke Enqadi Trading CC. Mapu vakalise ukuba akazulivuma ityala. Isebe lozinziswa kuluntu eMpuma Koloni laxhasa ngemali inkqubo eziliqela zokwakhiwa kwezindlu ze-RDP eBhayi. I-MPA ikwamkele ukubanjwa kwababini. Si-confident kakhulu ke ngecase yethu futhi ke siyakholelwa into yobana izawuqhubekeka icase yethu and we will be successful in court. Umbutho i-ANC ne-DA ithi kubanjwa kwababini ilinyathelo elihle eliyakuncuthuleni ingcambu kurhwaphilizo. Sichulumancile si-Democratic Alliance ngamanyathelo athathwe zii-Hawks namhlanje. Uyawukhumbula into ukuba kudala siyikhwaza into yoba utata uMapu akalungelanga ukuphatha iNelson Mandela ngenxa yezityholo azibekweyo ezi namhlanje azizeleyo court. Well, as the ANC and Nelson Mandela region, we welcome the arrest made. And we feel that those that have been arrested, they must feel the brunt of the justice system, and the law must take its natural course so that we can ultimately set an example. If they are found guilty, they must feel they must get the most extreme punishment that is legally possible. Umbuso ukhange ukuchasa ukunika kwabo ibheyili. Umasipala weNelson Mandela uthi uzokukhupha ingxelo ngexesha elifanelekileyo. Dinglerato Fekisi kwindaba ze SABC eBhayi.